Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑнӑҫлӑ бизнес-проектсем. Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти предприяти ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗпе ял пуласлӑхӗ пысӑк. Комсомольски районӗнчи Урмаелти шкул 150 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе каҫма юрамасть. Пӗрремӗш класа ҫӳрекенсене ҫул-йӗр правилисене вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Енре вӗрентӳ министрне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак должноҫра малашне Юрий Исаев ӗҫлӗ. Владимир Иванов иртнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗн вӗҫӗнче педагогика университечӗн ректорне куҫнӑ хыҫҫӑн министр пуканӗ пушӑччӗ. Паян кунччен ун тивӗҫсене Светлана Петрова пурнӑҫласа пычӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушу алӑ пуснӑ самантран Юрий Исаев Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ. Юрий Николаевич халиччен республикӑри гуманитари ӑслӑхӗсен институтне ертсе пыратчӗ. Ун тӗрлӗ тытӑмри влаҫра та опыт ҫителӗклӗ. Вӑл Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, республика Президенчӗн администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Михаил Игнатьев вӗрентӳ тытӑмӗ валли бюджетӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне тӑкакланине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та министра чылай ӗҫ кӗтет. Ҫӗршыв министерствипе те нумай хутшӑнма тивнине, ҫав вӑхӑтрах учительсемпе хутшӑнса пӗр шухӑшлӑх тупмаллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Юрий Исаев шаннӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама шантарчӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанса пынине кура республикӑра пысӑк тухӑҫлӑ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Патшалӑх вара хӑй енчен пуҫаруллӑ предприятисене пулӑшса пырать. Субсиди илнӗ пӗрлешӳсенчен пӗри Шупашкарти пластик чӳречесем кӑларакан предприяти. Унта паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитсе килчӗ. Пластик чӳречесене ку заводра 13 ҫул каялла кӑларма тытӑннӑ. Унтанпа чылай улшӑнусем пулса иртнӗ. Малтанласа производство калӑпӑшӗ пысӑках пулман, юлашки вӑхӑтра вара ӳссе пынӑ. Заводра ҫӗнӗ оборудование вырнаҫтарнӑран ассортимент та пуянланнӑ. Малтан пуҫласа вӗҫӗччен пӗтӗмпех компьютер тӗрӗслет. Ҫавна май пахалӑхӗнчен иккӗленӳ пулмалла мар. Тавара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Предприятин ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май Михаил Игнатьев кунта тӑрӑшакансемпе курса калаҫрӗ. Хальхи вӑхӑтра компанире 30 ытла ҫын вӑй хурать. Ҫитес вӑхӑтра кунта яхтӑсем кӑларма тӗллев лартнӑ пӗрремӗш карап сутма хатӗр ӗнтӗ. Малалла Михаил Игнатьев K-Systems обществӑна ҫитрӗ. Паянхи кун вӑл 250 ытла ҫынна пӗрлештерет. Туслӑ та ҫирӗп коллективра ытларах ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи вӗсен 75 000 тенкӗпе танлашать. Патшалӑх тата муниципалитет тытӑмӗнче информаци хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерекен пӗрлешӳ ӗҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ кӑмӑллӑ юлчӗ. Кунта тӑрӑшакансем час-часах командировкӑсене ҫӳреҫ. Ҫавна май вӗсем Шупашкарти аэропорта аталантарас ыйтӑва хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫитес 3-5 ҫулта аэровокзала ҫӗнетме палӑртнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Комсомольски районӗнчи Урмаелти шкул Чӑваш Енри чи аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенчен пӗри. Кӑҫал вӑл 150 ҫул тултарчӗ. Шкул историйӗ вӗренӳ ҫитӗнӗвӗсемпе ҫеҫ мар, кунтан вӗренсе тухакансемпе те пуян. Урмаелти пӗрремӗш мечеть 1866-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Ун ҫумӗнче пӗрремӗш шкул ӗҫлеме пуҫланӑ. Ятарласа хатӗрленӗ вӗрентекенсем пулманран ачасене ялти мулласем пӗлӳ панӑ. Хӗр ачасене вара мулласен мӑшӑрӗсем вӗрентнӗ. 1901 ҫулта иккӗмӗш мечеть хута кайнӑ. Ун ҫумӗнчи медресере те хутла вӗрентнӗ. Паян вара Урмаел шкулӗнче 360 ытла ача вӗренет. Шкулта ачасем чӑвашла, тутарла пупленисӗр пуҫне ют чӗлхесене те вӗренеҫҫӗ. Туслӑх кӗперӗ ҫирӗпленсе ҫеҫ пырать, палӑртрӗ шкул юбилейне килнӗ Тутарстан Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Фарид Мухаметшин. Хаклӑ туссем, тӑвансем сан, тӑванӑм сире чӗререн, вӑрӑм ҫулӑрлӑ сывлӑх сунап, аталан тӑван ял Чӑваш Ен. Эпир школ пӗтернӗ Урмаелте 30 ҫул тому назад. Вӑл вӑхӑтра эпир вырӑсла тутарла кӑна вӗреннӗ. Чӑвашла вӗренмест. Халь вӑл чӑвашла вӗренеҫҫӗ шкулра. Эпир самоучки. Пӗрле калаҫнӑ хӗрсемпе, каччӑсемпе чӑвашла. Унан вара Шупашкара ӗҫлерӗм. Врач, да, врач. Унта ялтан килеҫҫӗ. Чӑвашла пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Чӑваш тутар халкы пӗр халӑх. Пӗрле пурӑнмалла. Туслӑ чӑмӑртанса пурӑнатпӑр. Мӗнрен калама пултаратӑп? Ҫултан ҫул хуларан ачасем килеҫҫӗ, вӗсем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Тытӑнаҫҫӗ вӗренме. Пӗр ҫултан уже мӗн-тӗр пӗлме те пултараҫҫӗ. Ҫавна пӑхса эпир калама пултаратпӑр. Эпир пурте пӗр. Пӗрле пурӑнатпӑр, пӗрле пуплетпӗр. Эп кунта ҫуралнӑ, кунта ӳснӗ, 8 ҫул ку шкулра вӗреннӗ, 8 ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн кооперативный техникумна кайнӑ. Ку шкул пурне те панӑ. Хоть президент страны пултӑр, хоть пӗчӗк ҫын пултӑр, малтанах учительсем параҫ пурне те. Основа, фундамент учительсем килет. Вот ку школ мана пурне те ҫавна пачӗ. Уявра вӗрентӳ ӗҫӗнче уйрӑмах палӑрнӑ ветерансене, вӗрентекенсене Чӑваш тата Тутар Республикисен Патшалӑх Канашӗн Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнӑвӗпе пӗлӳ ҫуртне шкул автобусӗ туянма сертификат панӑ. Тутар Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Фарид Мухаметшин Урмаелти культура центрне Хусан Кремльне ӳкернӗ кавир парнелерӗ. Шкул – ял пуласлӑхӗ теҫҫӗ. Шкул пулсан ял пулать тенӗ ватӑсем. Апла пулсан Урмаел шкулӗн историйӗ татах та вӑрӑм пуласса шанас килет. Автомашина шучӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Ҫул ҫинче инкек куракансем те чылай. Ҫавӑнпа руль умӗнче ларакансем те, ҫуран ҫӳрекенсем те йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пӗчӗккисене вара ҫак йӗркесене час-часах аса илтерсе тӑмалла. Юлашки сакӑр уйӑхра Шупашкар урамӗсенче 47 ача шар курнӑ. Ҫурлан 16-мӗшӗнче республикӑра тӑватӑ ача машина айне пулса аманнӑ. Ленинла Комсомол урамӗнче сакӑр ҫулхи ача инкек курнӑ. Трактор тӑвакансен проспектӗнче пилӗк ҫулхи пепке транспорта асӑрхаман. Ҫавӑнпа тӗрлӗ сурансемпе сыватмӑша лекнӗ. Ҫурлан 19-мӗшӗнче 12 ҫулхи ача аслӑ ҫул ҫине тухса кайнӑ. 21-мӗшӗнче шкул ачи каҫӑ ҫук вырӑнта ҫул урлӑ чупса каяс тенӗ. Шел пулин те машина чарӑнса ӗлкӗреймен. Тӗрлӗ сурансемпе вӑл та тухтӑрсем патне лекнӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем сахалтарах пулччӑр тесе шӑпӑрлансене ҫул ҫӳрев йӗркине лайӑх ӑнлантармалла. Акӑ автомобилистсен ушкӑнӗ Шупашкарти кашни шкулта уҫӑ уроксем ирттерме палӑртнӑ. Иккӗмӗш гимназирен пуҫлас тенӗ. Пӗрремӗш классене ҫул урлӑ еплерех каҫмаллине ӑнлантарчӗҫ, светофор тӗсӗсене аса илтерчӗҫ, тумсем ҫине ҫыпӑҫтарма каҫхине ҫутатакан паллӑсем парнелерӗҫ. Ҫапла вара вӗсене ҫуран ҫӳреме пӗлекенсен йышне илчӗҫ. Паян 89 пӗрремӗш класс ачи ҫак мероприятисенче хутшӑнчӗ. Мероприяти ачасене ҫул ҫинче ҫӳремелли правилӑсемпе паллаштарать. Кашни ҫулах пирӗн шкулта, пирӗн иккӗмӗш гимназинче ҫак пек мероприятисем ирттереҫҫӗ. Мероприяти ячӗ Ҫул ҫӳрев уявӗ. Кун пек мероприятисем ачасемшӗн, паллах, усӑллӑ. Ҫул-йӗр правилисене ачана ашшӗ-амӑшӗ утма тытӑнсанах вӗрентет. Акӑ пӗрремӗш класа килнӗ шӑпӑрлансене те вӗсем уроксем хыҫҫӑн киле кайнӑ чух ҫул ҫинчи хӑрушлӑхран сыхланма, йӗркене пӑхӑнса ҫӳреме вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Интернетри пӗр форумра полици ӗҫченӗ икӗ ҫамрӑка хӗненине сӳтсе яваҫҫӗ. Кунта ҫак саманта сӑнлакан видео та пур. Ӗҫ-пуҫ ӗнер ҫӗрле Ҫӗнӗ Шупашкарта пулса иртнӗ. Видео ҫинче полици ӗҫченӗ пӗр каччӑна ҫурӑмӗнчен тапать, унтан юнашар тӑракан юлташне хырӑмӗнчен ҫапать, лешӗ вара хутланса ӳкет. Ҫак тӗслӗхе следстви комитечӗ тӗпчет. Ҫав кун 22 тата 26 ҫулхи ҫамрӑксем урамра уҫӑлса ҫӳренӗ. Ҫав вӑхӑтра вӗсен умне тротуар ҫине пӗр ҫӑмӑл машина пырса чарӑнать. Водительпе тавлашу пуҫланать. Кун пирки каччӑсем полицие шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ. Автомобиле Винокуров урамӗнчи автозаправкӑра тытса чараҫҫӗ. Яшсем те унта ҫитеҫҫӗ. Анчах шалти ӗҫчен органӗнче ӗҫлекен вӗсене хӗнеме пуҫлать. Следствичченхи тӗрӗслев палӑртнӑ тӑрӑх, 33 ҫулхи полици лейтенанчӗ тӗлӗшпе должноҫри полномочисенчен иртнӗшӗн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна 10 ҫул таран тӗрмене хупма пултараҫҫӗ. Хут ҫинче 55 проценчӗ кивелнӗ. Чӑннипе вара вӗсен айӑпӗпе кашни ҫул пушар тухать. Сӑмах электропралуксем пирки. Шупашкарти Гагарин урамӗнче вырнаҫнӑ ҫурта 55 ҫул тӗпрен юсаман пирки час-часах тӗтӗм тухать. Кивӗ пралуксем хӑрса кайнӑ щитсем, хӑшӗсене вара нимӗнпе те хупламан. Гагарин урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫуртри иккӗмӗш корпусра пурӑнакансемшӗн кашни пурӑнса ирттернӗ кун уяв тейӗн. Пӗрмай хӑраса пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Хваттерсенче электроприборсем юрӑхсӑра тухаҫҫӗ, подъездра вара хӗрлӗ автан алхасать. 3 сентябрьте первый подъездра мӗн пожар пулнӑ. Унта тоже пожарныйсене чӗнсе. Вот. Эпир кун пек ҫунса кайма пултаратпӑр совсем. Паян пурӑнатпӑр и все. Ыран вилсе те выртма пулать кун пек. Вилес килмест-ха ватӑ пулсассӑн та. Пурӑнас килет. Ачасене, внуксене пӑхса ҫитӗнтерес килет. 2015 ҫулта ку ҫурта тӗплӗ юсав списокне кӗртнӗ. Канализацие, инженери коммуникацийӗсене, хутса ӑшӑтакан тытӑма ҫӗнетме шантарнӑ. Анчах кайран планра сивӗ шыв пӑрӑхӗсене ҫеҫ юсатпӑр тесе ҫирӗплетнӗ. Пушар тухас хӑрушлӑх вара тимлӗхсӗр юлнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем тӗплӗ юсав фондне те, управляющи компание те, Шупашкар хулин ҫурт-йӗр фондне те пӗрре мар ҫитнӗ. Эпир ыйтатпӑр ҫак проводкӑсене менять тума, ылмаштарма и веҫ лайӑх туса пама ыйтатпӑр. Яланах обещать тӑваҫҫӗ и мӗн туса памаҫҫӗ ҫаплипех. Чиновниксем килчӗҫ, вӗсем обещать турӗҫ, конечно, но хӑҫан ҫак ҫулта туса паратпӑр теҫ, ну туса параҫҫӗ вӗсем, те туса параҫҫӗ, те туса памаҫҫӗ, эпир пӗлместпӗр ӑна. Кӗтетпӗр, туса парасса шанатпӑр. Хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх пралуксене кӑҫал та юсама пултарӗҫ. Енчен те черетри ҫуртсенче юсанӑ хыҫҫӑн укҫа перекетленсен. Анчах хӑш уйӑхра хальлӗхе ҫакна никам та татса калаймасть. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Республикӑра финансистсен кунне уявларӗҫ. Патшалӑх шайӗнче ӑна улттӑмӗш ҫул паллӑ тӑваҫҫӗ. 1802 ҫулхи пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ вӑл. 214 ҫул каялла авӑн уйӑхӗнче Пӗрремӗш Александр патша финанс министерствине йӗркеленӗ. Чӑваш Енри финансистсем хӑйсен професси уявӗнче оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑри финанс тытӑмӗнче ӑста специалистсем ӗҫлеҫҫӗ, ума лартнӑ тӗллевсене тӗплӗн пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Шӑпах вӗсен ӗҫӗ республика, ҫӗршыв экономикин аталанӑвне витӗм кӳрет. Укҫа-тенкӗпе пӗлсе усӑ курни Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма майсем туса парать. Граждансем валли бюджет республика порталӗ ҫӗршыври чи лайӑх тӑхӑр проект шутне кӗнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Финансистсене саламланӑ май халӑх укҫи-тенкипе уҫҫӑн та уҫӑмлӑн усӑ курассине пирӗн республикӑра тивӗҫлӗн йӗркелесе пынине асӑнчӗ вӑл. Ахальтен мар инвестици илӗртӳлӗхӗн кӑтартӑвӗпе Раҫҫей шайӗнче пирӗн республика улттӑмӗш вырӑнта тӑрать. Малалла уява финанс ӗҫченӗсен КВН программи тӑсрӗ. Хаваслӑ та тавҫӑруллӑ специалистсем ӗҫлеме кӑна мар, шӳтлеме те пӗлни палӑрчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов. Ыран республикӑра пурӑнакан халӑхсен съезчӗ иртет. Унта тӗрлӗ халӑх чӗлхине, культурине тата йӑли-йӗркине упраса хӑварасси пирки калаҫӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑхсен ассамблейине туса хума палӑртнӑ. Съездпа ҫыхӑннӑ мероприятисем паянах пуҫланнӑ. Ҫак самантра оперӑпа балет театрӗнче поэзи тата ӳнер уявӗ иртет. Сывлӑх сунатӑп, исемӗсӗ салам. Ҫак сӑмахсенчен уява пухӑннисем пӗр-пӗринпе калаҫу пуҫлаҫҫӗ. Тӗрлӗрен янӑракан сӑмахсем пӗр шухӑша пӗлтереҫҫӗ, ырӑ суннине. Ӳнер тата поэзи те тӗрлӗ халӑхӑн расна пулин те унта пӗр туйӑмсемех. Шӑпах пултарулӑх чылай чухне тӗрлӗ халӑх ҫыннине пӗр чӗлхе тупма пулӑшать те. Чӑваш, вырӑс, тутар, мордва, украин, эрмен, еврей, грузин. Чӑваш Республикинче паян 100 ытла наци ҫынни пурӑнать. Вӗсенчен кашниех уявра тӑван чӗлхипе сӑвӑ вулама пултарчӗ. Чӑнкӑтусем урлӑ каҫрӑмӑр, ҫакӑнта килсе вырнаҫрӑмӑр. Эй, мӗскер кӑна курмарӑмӑр, шеллесем ҫак халӑха ҫӑлаканӑмӑр. Ин աշխарыс чем тесел, ոչ մի բան չեմ հիշում ու չեմ նրան երազել իմ հուշերի մշշում։ Jeýhun bilen Bahr-Hazar arasy, Çöl üstünden öser ýeli türkmeniň, Gül gunçasy gara gözümiň garasy, Gara dagdan iner seli türkmeniň. Турхан тӑрӑхӗ чылай ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ художника пӗрлештерет. Вуннӑмӗш ҫул кунта Кокель ячӗпе пленэр иртет. Кунта ҫуралнӑ картинӑсен пӗр пайне вӗсем республикӑна парнелеҫҫӗ. Паянпа ыран вӗсемпе съезда хутшӑнакансем те паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.